Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset dah, lah gue main di mana aja kagak ada menang ah. Dari aki-aki rambutnya masih cepak, sama princess masih daging jamu, kagak pernah menang ini gua. Gimana sih nih akalinah? Lu maing, emang biang apes. Mendingan lu berhenti udah, daripada gua resah mulu kalau lu kalah. Kagak begitu, Wer. Gua udah keluar modal gede, sampai rumah, motor gua habis gua gade. Ini lo kagak kepulangan ini. Modal dari mana lu? Yang ada juga pada gua habis sama lu gigi offset. Yaelah Wer, itu mah gampang Wer. Yang penting lu sabar. Sabar-sabar mana lu sobek. Permisi, Detoing. Pak RT, ada apa nih ya? Tumben banget nyari saya, Pak RT. Loh, kalau bukan kamu siapa lagi Detoing yang mengerti gini-ginian? Ini mainnya gimana? Saya nggak paham, tolong ajarin dong. Lah ini mah mainan saya banget, Pak RT. Begini nih mainnya, Pak RT. Ini bednya turunin dulu, ntar saldonya habis kalau gede-gede. Nah ini buat ngatur puteran, Pak RT. Mau kita puter berapa kali, semua kita dah. Oh begitu. Iya soalnya saya baru main ginian. Yah, kena dah lingkaran setan. Lu diem aja, Wer. Lu kagak paham gini-ginian. Buset, paham buat gue, Ing. Yang tiap hari nyetin lu main slot. Paham doang lu, kagak depo-depo. Depo dong biar paham lu. Ogah. Ya wis, saya balik dulu ya Detoing. Terima kasih ya pelajarannya. Semoga saya beruntung hari ini. Soalnya saya kemarin lihat teman saya baru main sudah menang 20 juta. Cuma modal 200.000 doang. Mantap juga ya kalau member baru, Wer. Ngapa lu lengitin gua? Suruh daftar juga gua gitu. Tak usah ya. Wer, kemarin lu kan disalamin nono sama anaknya Oviaria yang mukanya kayak aura kasih. Agak kena Ing gua sama rayon lu. Gua udah paham banget Ing. Lu mau bebein gua kan? Yalah Wer, sekali doang Wer daftar. Habis itu kalau kalah udah jangan main lagi Wer. Kata gua kagak, ya kagak Ing. Komang nggak pakai titik. Bodoh ah. Gua mau balik dulu, gua mau ngelonin mak gua. Buset dah, kayak step mom. Buset ya, dari pagi sampai sore ini gua begini-begini aja. Kalau di rumah mulu bete, di warkop kembung ngopi mulu. Hidup begini amat ya kalau pengangguran. Duit kagak gablek, utang banyak banget udah kayak utang negara. Adeh, rasanya gua mau jeritan aja tahu. Wah, di sini rupanya Detoing. Nih Detoing, jatah kamu 500.000 karena sudah mengajarkan saya bermain yang baik. Alhamdulillah rezeki kagak kemana. Walaupun haram, tapi apalah daya. Emang menang berapa Pak RT kemarin? Lumayan Detoing, saya JP 15 juta. Buset deh, banyak amat ya. Pokoknya gua harus daftarin dua hari nih, biar jackpot member baru mah. Ya wes, saya mau lanjutin lagi ya pertempuran saya dengan Mbak Princess. Oke siap Pak RT. Duar kemana nih ya? Belum kemari udah kayak gini. Kalau lagi dibutuhin ngapa susah banget itu bocah. Kayak hidup gua susah. Buset deh bocah, kagak pulang-pulang, di warkop mulu, jajan kagak lu, ngopi kagak, wapian doang. Kalau ngomong kagak mau gugus itu bibir. Nih duit gue banyak, lu mau mesen apaan gue bayarin. Lah, tumben lu punya duit, abis nipu siapa lu Ing? Bibir double XXL. Ini gue dapat duit dari Pak RT. Dia menang 15 juta no, gara-gara kemarin gue ajarin main slot. Ah, iya lo apa? Bodo amatan ah. Makanya lu main biar lu ngerasain jackpot, Wer. Tapi kalau kalah gimana? Udah pasti menang, Wer. Coba lu bayangin, kalau sampai lu menang 50 juta, pastinya lu bangga Wer punya anak kayak lu. Yaudah nih, daftarin Ing, namain Doer tekewer-kewer. Oke siap kawanku. Udah nih. Ya udah mainin lah. Mainin pala lu ganggul. Saldonya belum ada nih. Depoin lu lah. Ya udah depoin lah. Lah pakai duit lu lah. Lah pakai duit gua juga. Lah iya kan lu yang menang Wer. Gua mah cuma bantuin doang Wer, biar lu bangga. Ya juga sih. Ya udah gua depoin nih. Lah mana Ing? Katanya member baru dikasih jackpot. Lah ini masih begini-gini aja. Sabar lah Wer, lu acak-acak aja lu polanya. Nah terus pecah terus. Tembak lagi tembak. Ki, ki, tembak Ki. Tuh kan udah mulai enak. Ki, ayo lah Ki. Tembak lagi Ki. Budek kali ya kaki ya. Nah gitu dong. Lumayan 200. Udah Wer, beli skater. Gas 13 kilo Ing. Buset Ing, kali gopeng. Wah, wah, maksud Ing. Udah pasti maksud ini Wer. Tuh. Tuh kan ditambahin lagi kali 2,5. Ing, maksudin 25 juta Ing. Jangan diam. Jangan bergerak. Wer, umpetin Wer, umpetin. Bapak saya tangkap karena sudah melanggar undang-undang ITE tentang perjudian online. Kagak Pak, Saya kagak main judi, Pak. Saya lagi main tebak-tebakan gambar, Pak ini. Nyaman-nyamin anggur, nyaman-nyamin pisang, Pak. Sudah, jangan banyak alasan. Ayo ikut saya ke Kojem. Maksud saya ke kantor polisi untuk menjelaskan semuanya. Yah, dialah wer, apes kita wer. Kata gue juga apa, Ing? Emang lu biang apes. Ini mah borong-borong. Nya gue bangga. Yang ada gue dipecat jadi anaknya. Mak. Baru 2 bulan main slot udah melarat aja. Rumah kejual, tanah, motor, mobil, kontrakan, gas LPG kejual juga. Hilang sudah jabatanku sebagai RT terbaik. Baru-baru doang dikasih menang. Lama-lama dihabisin juga banda saya. Gak lagi-lagi main slot. Kapok, tobat.